January ni somthum pakhat sang ni som ni paruk ani United States le Iran te inkar borok asosan lai tak le United States lamin Iran hi sipai chakna mga beya an volai takin tu na hianin Iran a hianin thilpuak ring lutuk tak mai hi an ri ani he puak hi anangang aniang enge puak tak hi kan soyanga amaro so apuak hi na khop maya hi an oma liam te pon om trewani le tu na kan react tan nga lang he baka hianin thil dang tam tak po kan react don ani masabera chuanin appoint voice in kan react ang appoint masabera chuanin he apu na mun hi enge 8-story building chong ria ta sang apuak ani he thil hi Bandar Abbas ti Irana apuaka he apuaka hi ana ang reng khop maya ha building chong riat chong ni kha che fai vek nin news ni an ron report ani he baka hianin helai apu na mun lai bor vela motor tam tak po anti chia motor tam tak achiat baka hianin door tam tak po ache bokani casualties reports indicate 4 people killed tuna hianin kan hriat thei china chuanin mipali thiang hatan report ani amaro che ta hianin mipanga an thi tianga report ombokani e pokhi anangang ni turani mipanga inuna an chana pakhat 4 people and 1 critically injured hi hi pakhat 1 critically injured na taka hliam hi po hianin anuna chan to ni turani tuna hianin mipanga an thia chuanin mi som palin hliam an tuar bok ani he apuak hi khulam local media te chuan an soidan chuanin suggest it may have been a gas explosion he anna confirm big lawa khulama chuanin he puak hi gas explosion gas lika wanga hetiaron puak ta anga ngai ani amaro chu hi khulam media te pon suggest ante anla investigate don chowa enge apu na chan takhi anla shebik lawani amaro chu apuak ring apuak na khop maya nuna chan te po anom pha hielani hetianga chiat na Iran ramchunga thena wang hianin mitam takin ngai vena lawa chan chu tuna hianin Iran le US te anin kar boro ka thalawe mema khatianga anron puwa tira phei kha chuanin Iran in beyatok ani tamayem ti zona te pokha khang te pokha aron omani hi mitam tak ngai dana chuan le ashazok te le thiam jok te ngai dana chuanin Iran ramchunga hetiang thil puak hi Israel spy Mossad ho in rol anga an ngai ve tleta ngai pola noma inti jok te ang khatianga lo ngai pola nom pokha amak lem lawani achan chu Israel spy Mossad ho an bon to ko mo heng Mossad ho hi chu wan chuanin hetianga lo in rola anni bultuma hetiang gas ron puak ta po ni se Israel ho zo an la hloting tho ti na ani kha ama saber ani ti chuanin adot le chuanin tuna hianin Iran nuclear facilities bulvela hianin radioactivity khatiang ang chi vel kha le Nuclear Ralthuam anda thana muna hianin sipai activity tam tak satellite manga mutur te om ti hi tuna hianin report awma hetiang report om lai hianin United States chuanin nuke sniffer antia hi atir chhuak boka tuna hianin UK hianin omeka hi makvede chu US le Iran in dithiam lawa hetianga US ina an thlo theina dang dai tak mai nuke sniffer Nuclear Ralthuam chevel le khatiang ang puak vel a omnge omlo ti lo wazong chhuak thei turte Nuclear Ralthuam an siam na radiation ron leak out atanga khetianga enge data vel lo mana ta hianin nuclear activity om nge yani ti confirm na tur khatiang ti thei tho na kha US yani na tir chuak hetia Iran lampa hetiang news om boka US in ting hen ron tir chuak boka amaro chu US ina hetiang thona an tir choi tu na hianin United Kingdom a ummeka United Kingdom atang hianin Middle East lampang aron pan lawang ti hi asoi thei bing mi lawani heta hianin satellite atanga alanda na chuanin Nuclear Ralthuam anda thatna mun poimo taktaka Iran a hian tu na hianin na thona mun mathar mutur a oma chuanin increased movement of vehicles and equipment heta helai borvela hianin motor vevak apung viewa hengbaka hianin bungrotam tak loading le unloading te po aniang khatianga han son qualte han trip qualte khang kha satellite trangin anlo mu thei vekani heng te po hi keini chon satellite training theng anlo mu theya amaro cho America te Israel te ani hi zonin an intelligence atang hianin keini hriat ayar ril hi an thredon ti hi kan hriat anga yani concerns over enrichment hi mi thiam te an ngai dana zonin tuna hianin Iran hian an Ralthuam nuclear Ralthuam puitlin tumin beipui an thak zuile anga an ngaya he thila hi United States so ni nan dulo mema tuna United States ina Iran beya avo na chan po hi an nuclear Ralthuam hetianga an buaipui hi bansan vektura adu wanga ni amaro chu Iran hian ina ngai poi molo khop maya
US na chuanin kan in be thei kan ti thei kan in dor thei amaro chu an du dan zong zong a engkim deal kan siam vek a tul kherlo ti in Iran hi an tang na ve ta hetiang hianin United States lampang hianin norma se Iran chuanin US te du dan kalin Donald Trump du dan kalin hetiang hianin a nuclear ralthuam an buaipui chun zom le ni thei tu rangai na hetiang hianin aron om chole ta ani he hian khovel mak ti a hloa chuanin khovel a hianin nia ngai da nei nang lawa ram tam takin Iran hi an trana entinan Russia China Pakistan te po amaro chu ram khulampang West lampang European Unions te ka tong suai lo ka ti to kha NATO te Trump te chuanin an support lem lawani Middle East ram tam tak te po hianin an support vak ka ring lawa hetianga Iran in a nuclear ralthom a buaipui hi mo this one in ni chin a nuke sniffer thlo theina dang dai tak kati kha kumsang khat zakwa somriat paruk akhanin khami Chernobyl disaster nuclear ralthuam nuclear awanga chiatna Chernobyl a thleng khatianga Chernobyl a nuclear awanga chiatna a thlen nuloka khan he thlo theina hi an lo tir chuak to boka chuanin Fukushima mo Japan nuclear plant nuclear plant a chiat an to awanga boina vel an to awang khan khamin nuloka khanin he nukes ni farhi an lo tir chuak to boka tisonin North Korea lampang in nuclear test an kalpui lai khan an kalpui lai khan le an kalpui zo nulok vela khanin he thlo theina hi an lo tir chuak to boka ni tison he thlo theina hi an mu nun ber tum chu Europe ania Russia ina Ukraine kumsang hi somni pan hiya asipai chakna manga hetia abe puya vatla tak ma khan he thlo theina hi khami trom khanin an mun nung berani tuna hianin hatiang hey news sang sang atanga kan information la khom kha han ko relate kol don tai lama sabela chonin tuna hianin Iran lampang hianin nuclear ralthom an boipui chun zom le angin news reporter ron omani United States lampang hianin an thlo theina sial tak mai nukes sniffer hi te hin an lo tir chuak le chi boxia tin Iran lama hianin lir hing ang reng deuh mo lir hing mithan khatin lir hing ani lawang nuclear ralthuam an test na awanga le in ngor hing chu khami Richter scale ina khatianga lir hing anga alo man khatiang ang zote po khanin an ngai ni khatiang kha ani tuna guest te poron poka khang te po kha Israel spies Israel spy ho an spy ho Mossad ho anin rol anga an ngai boka khang kha khatiang khan information kan nei sang sang kha an correlate han khai khom tangela tuna hianin United States lampang hianin be an in ring khop maya amaro chu an la be lo na hi chu chete chawani to ani Iran hianin hetianga US du dan an nara US du lo dan ang lira om chawzel chuanin Trump hianin du thlan tur dang nei to lowin Iran hi ala be nge arin om ani amaro chu tuna ri chuan boruak ala sang khop mai ti kha khang kan han report thei chu ani tai to deuh hleka chu ma chuanin du tok mengo video lai hmule theu do ne